Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav los hais txog peb Hmoob lub neej, cov Hmoob Nyab Laj zij poj niam. Ntawm peb teb chaws no, ib xyoos dhau ib xyoos, txoj kev zij poj niam ua rau luag lwm haiv neeg thiab peb Hmoob nyob lwm lub teb chaws pom tsis zoo. Ua ntej no kuv yuav hais rau nej cov tub lossis cov kwv tij neej tsa nyob rau Xa Pas los yog nyob rau Los Kiab, nej yuav tsum tseg txoj kev zij poj niam, vim txoj kev zij poj niam no qhov ua ntej dua ntais yog ntawm ib tug hluas nkauj los yog ib tug poj niam es luag tsis nyiam nej los yog luag tsis tau paub nej, tsis tau tham nej coj mus ua lub neej yuav tsis zoo. Muaj ntau tus poj niam luag twb cog lus hais lus zoo, sib tham los lawm tau ntev mus ua lub neej twb tsis zoo. Nej txoj kev zij poj niam ntawm nej yog ib qho yuav tsis zoo rau ntawm nej lub neej. Nej tsis paub luag lub siab zoo li cas tsis zoo, nej tsuas yog pom qhov luag zoo nkauj hum nej siab, nej coj mus xwb, tsis paub xyov tej nej lub neej yuav xaus li cas. Nej cov tub ntxhais hluas nyiam no yog tej niam tej txiv tsis txawj qhia los yog nej kawm ntaub kawm ntawv txawj lawm, nej yuav tsum xav tau qhov no thiab nej yuav tsum hloov qhov no mus. Ua neej nyob koj yuav yuav ib tug poj niam los yog ib tug txiv, vim yog nim no muaj vaj huam sib luag, luag yog poj niam los yog tus hluas nkauj tus nyuam ntxhais ntawd lawm luag kuj muaj vaj huam, luag yuav saib ib tug poj niam, ib tug txiv lossis ib tug hluas nraug kom hum luag siab luag mam yuav. Ho ntawm yus yog txiv neej tsis kav yus yuav tau xaiv ib tug poj niam los yog ib tug hluas nkauj hum yus siab yus li yuav. Yog tsis hum siab, yuav tsis kam yuav, yuav yuav tsis zoo. Muaj ntau tus poj niam los yog txiv twb sib cog lus sib tham muaj txhij muaj txhua muaj txaus, tab sis los mus ua lub neej tsis kawg tsis xaus tsis zoo. Ua li sawv daws yuav tsum tau xav tej lus no, nyiam no tej hluas yuav ua tsis tau li tej laus tom ntej lawm, thiab tej laus txoj kev cai no qub qub lawm, peb yuav tsum muab tso tseg tsis txhob ua li no. Yog ib qho tsis yog kev yog cai thiab tsis zoo seb lub ntsej lub muag rau lwm haiv neeg thoob plaws rau ntiaj teb. Yus zoo ua tab sis luag tsis zoo saib ua li, vim yog yus kuj yog ib tug tib neeg, luag kuj yog ib tug tib neeg. Li nej cov hluas yuav tsum to taub los yog cov niam cov txiv hnov kuv cov lus no yuav tsum to taub, tsis txhob xav li cas rau kuv. Nqe tom qab no kuv yuav hais rau cov kwv tij neej tsa thiab cov nom hau los nrog peb tiv thaiv peb txoj kev zij poj niam nyob teb chaws Nyab Laj no. Teb chaws Nyab Laj no luag lwm haiv neeg thiab luag lwm lub teb chaws lwm tus hais hais tias tsis muaj kev los tiv thaiv txoj kev zij poj niam no muaj kawg, tab sis Nyab Laj luag ua muaj kev muaj cai rau ntawd, vim cov Hmoob tsis coj li ntawd. Cov Hmoob luag ib txhia kuj ua nom ua tswv, luag tsis nqes tes muaj ceem los nrog tiv thaiv, ib txhia tseem cheem thiab. Ua li Nyab Laj thiaj tsis pom qab muab tus cai no, los yog nom tswv thiaj tsis pom qab muab tus cai no los nrog peb tiv thaiv txoj kev zij poj niam no lawm. Ua li niam no tsuas yog pom lwm haiv neeg thiab lwm tus los yog cov tshaj tawm lus nyob rau huab cua xov tooj, Facebook thiab YouTube ntawd los hais ntau xwb, ho tseem ceeb cov nom tswv los hais tsawg thiab los hais tsis tau txog chaw. Qhov zoo dua ntais ntawm peb yuav los tiv thaiv thiab txiav txoj kev zij poj niam no, raws kuv xav yuav tsum yog cov nom hauv zej hauv zos los yog hauv xav thiab cov đại biểu hội đồng nyob rau hauv tej huyện, tej tỉnh los yog đại biểu quốc hội nyob rau hauv teb chaws yuav tau tsum los hais kom muaj ceem, cov niam txiv kwv tij neej tsa thiaj li yuav txaus ntseeg txaus ntshai thiab muab daim ntawv txiav txim zij poj niam los yog tsis txaus xyoo ntawd coj los tshaj tawm kom txog ntua zej zog niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem sawv daws paub txog hais tias yog daim ntawv no los txog ntawm zej ntawm zog lawm tiag tiag, yog ua tiag yuav txhaum tiag, ua li mas thiaj li yuav tau. Ho yog hais ntawm tus cai xwb, hais nram toj nram taug xwb, luag hnov luag tsis pom, ces luag yuav tsis nrog koj paub luag kwv ua li mas xyov peb Hmoob yuav ua txog hnub twg. Ua li cov lus no kuv hais yog tseem yog cov nom tswv los tiv thaiv muaj ceem ces yeej tau xwb thiab kuj ua tsaug rau tsoom nom tsoom tswv es kom sawv daws sib pab koom tes nrog cov nyob hauv huab cua los yog nyob rau hauv YouTube thiab tshwj xeeb dua ntais yog cov nom tswv nyob rau thaj tsam zij zij poj niam ntawd. Yog li lub nroog Xa Pas xeev Los Kiab, cov ua nom ua tswv loj los yog cov Hmoob ua nom ua tswv loj yuav tsum sawv los tiv thaiv kom luag lwm haiv neeg tsis txhob luag. Ua li luag tej lwm haiv neeg txawv los yog Nyab Laj txog lub caij tuaj zij poj niam, Hmoob sib zij poj niam ntawd luag tuaj thaij duab los sis tuaj quay video mas luag coj mus hais ua dog ua dig thiab luag saib tsis taus peb Hmoob. Ua li twb tsis yog peb teb chaws no los yog peb ib txhia hais xwb, luag lwm haiv neeg kuj hais thiab luag cov nyob txhua txhua lub teb chaws nyob li cov Hmoob nyob Amelikas, nyob Fab Kis, nyob Ub Tas Lis los yog txhua txhua lub teb chaws muaj Hmoob nyob luag puav leej sawv los tsis kheev peb Hmoob ua txoj kev txoj cai tsis zoo saib no, tsis yog kev yog cai no. Ua li ua tsaug ntau ntau rau cov kwv tij neej tsa thiab cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua, sawv daws yeej meem pab sawv los nrog qhuab qhia thiab nrog cem nrog tiv thaiv kom cov tib neeg zij poj niam txhaum kev txhaum cai no tsis txhob muaj es kom tsawg zuj zus mus. Muaj lwg ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws thoob plaws qab ntuj. Tom qab no yog leej twg hnov kuv cov lus no lawm, yog hais tsis yog no los sawv daws ua siab ntev, hais yog no los peb sawv daws sib koom tes sau ntawv comment rau kuv thiab pab nias tes đăng ký txhawb nqa rau kuv. Kuv ho piav lwm zaj los yog lwm ziag peb mam ho sib tham.